Yn Afghanistan, mae dros 100% o filwyr rhyngwladol wedi cael eu lladd-lenni gan yr Afganiad maen nhw'n trio eu hyfforddi. Y tri bois oedd wedi cael eu ladd, the Welsh Guards, o'n i'n nabod nhw'n dda. Pa mor beryg yw i yno, a beth mae'r milwyr yn cyflawni? Y byd ar bedwar yn Afghanistan, nos fawrth ar S4C.